Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ala yari a orga di e kari ensrefi Rotary di e du bun wroko na ini difrenti libimakandra ini difrenti kondre e prakseri den dei abra heri grontapu. Sonde di psa de presidenti Chandrika Persat Santokhi owktu go a mofo pe a taigi den sma di e representi Rotary Guyana taki den mu go doro nanga a bun wroko di den e du. Den ben hori wan konmakandra sonde di psa de nanga a nen World Understanding Brunch. A tema fu a yari disi di den memre na Create Hope in the World, dati wani taki meki grontapu tan abi howpu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ala yari a orga di e kari ensrefi Rotary di e du bun wroko na ini difrenti libimakandra ini difrenti kondre e prakseri den dei abra heri grontapu. Sonde di psa de presidenti Chandrika Persat Santokhi owktu go a mofo pe a taigi den sma di e representi Rotary Guyana taki den mu go doro nanga a bun wroko di den e du. Den ben hori wan konmakandra sonde di psa de nanga a nen World Understanding Brunch. A tema fu a yari disi di den memre na Create Hope in the World, dati wani taki meki grontapu tan abi howpu. A diki di den diki a Sranan liba noyaso fu meki a kon moro dipi, moro bradi, e go anga langa, a nai waka bun. Ministri Nur Mohammed taki a diki di a liba disi e diki sa tyari wini kon gi Sranan a tapu ekonomia fasi. A wroko disi de na ini anu fu Boskalis. Nickerie nanga Kawna liba sa diki tu. Sonde di psa de dan a seremonia fu a bigin fu a mitimakandra fu difrenti tiriman fu kondre fu CARICOM ben teki presi na ini Guyana. Presidenti Chandrika Persat Santokhi ben drape tu. Difrenti tori sa taki na konmakandra disi pe wi e taki abra a kafesi fu a kribisikontren, owktu a fasi fa un tron wan nanga makandra, business, safety nanga a tyentyi di a weer, a klimaat so bun e tyentyi noyaso. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.